Astagfirullahaladzim. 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى حضرة نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا لروح العارف بالله الشيخ حسن البصري، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ جنيد البغدادي، ثم إلى روح العارف بالله السيد عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ نصر بن محمد بن إبراهيم السمرقندي، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي، ثم إلى روح العارف بالله السيد محمد بن عبد الكريم القادري الحسني سلمان المدني، ثم إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبايان، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ محمد شيرواني عبد الباقي البنجري، ثم إلى روح الغر زين بن عبد الغني وأصولهم وفروعهم، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعلي درجاتهم بالجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم بالدين والدنيا والآخرة، وأن الله يمن بالشفاء واللطف والعافية والغنيمة والبركة وطول العمر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ومعلمينا، وأن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام، والموت على دين الإسلام، والموت على دين الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيد ولد عدنان، وأن الله يطهر قلوبنا من النفاق والرياء والعجب والحسد والحقد، ويحفظنا من شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. ونسأل الله ببركة هذا المجلس المبارك وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالح وإلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووافقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Hadirin hadirat jamaah maghrib wal isya rahimakumullah. Syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, dan hidayah, sehingga kita duduk bersama-sama di majelis yang mulia ini, guna kita mempergunakan sisa-sisa umur yang masih diberi oleh Allah kepada kita. Salawat dan salam selalu tercurah tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta kepada keluarga, sahabat, serta orang-orang yang setia mengikut beliau hingga hari kiamat. Kemudian kita membahas tauhid lagi lah, sifat Allah yang ketujuh, yang ke-18, yakni bernama Sami'. Artinya Allah Ta'ala itu yang mendengar. Maka mustahil Allah Ta'ala itu yang tuli. Dalilnya yaitu dalil sifat sama adanya. Maka patut bagi orang beriman beriktikad bahwa ia senantiasa memberi pujian-pujian kepada Allah dan banyak memberi syukur kepada-Nya dan banyak minta doa pada-Nya. Jadi kalau kita ni paham sudah Allah lah bersifat sama atau Sami', Allah tu mendengar beliau apa nang menjadi keluhan-keluhan hamba. Jadi kita jangan perlu mengeluh lawan manusia beliau. Kita tu hanya lawan Tuhan aja. Nah, makanya jar urang badoa banyak kita. Kalau kita ni ada masalah, doa. Nah, itu kan urang bahari itu bila ada masalah, karena Allah mendengar apa nang kita minta. Makanya orang dahulu kalau urang tu lah ada hajat beliau tu nah, ya sembahyang hajat malam-malam tu. Apalagi tengah malam, yang doa nang panjang diminta lawan Tuhan supaya dikabulakan. Ketika Allah mendengar tu, itu nah kita lalu nyaman. Jangan kita itu beliau bahasa agamanya itu nah, kita tu banyak lawan makhluk kada usah, makhluk tu kada kawa memperdaya beliau. Jadi kalau sudah lawan Tuhan, tu anunya lalu nyaman kita. Tu di Amerika tu beliau lah ada orang muslim. Sidin ini beliau penyakit kanker. Kanker tu sudah pang sudah. Bingung maobati sudah. Keluarga sudah anu, jar anu tu keluarganya sudah kada ada lagi anu sudah upaya. Karena sudah untuk kanker sakitan luar biasa. Jadi kaya apa nih, untuk kebetulan muslim berada di Amerika. Jadi jar dokter, ampun maaf anunya lah, saya sudah berupaya kada bisa lagi, Pak. Menangis ini. Ya, beliau menangis beliau ini. Nah, siapa lagi harapan? Ya Allah, beliau ke mana lagi mengeluh? Nah, dokternya sudah angkat tangan. Ayo bayangkan kaya itu. Dokter ada di Amerika itu sudah angkat tangan, kaya apa caranya? Jadi ulun membaca kisah itu berarti juga dengan tahu ya Allah. Bayangkan kalau masih ada dokter kan ada, masih ada harapan. Nah, tapi itu sudah kada ada lagi beliau menangis beliau. Keluarga sudah kada kawa apa-apa lagi berdaya. Cuma satu tu mati aja lagi belum dipikirkan. Satu ketika ini sadar Allah tu mendengar keluhan makhluk beliau. Aku tu kada perlu lagi mengeluh lawan dokter, lawan siapa. Setiap malam menangis. Dia baca Al-Quran, dia buka, dia berdoa setelah itu. Tengah malam tahajud. Apalagi sudah harapan mati aja kan. Mungkin di akhir umurku jadinya dengan kebaikan. Dia sabar aku menanti anu penyakitku. Beberapa malam kemudian beliau puncak sakitnya, kada kawa berdaya lagi. Batuntung berdoa. Beliau doa itu habis. Jatuh. Dikira meninggal. Keesokan harinya subuh beliau tersadar. Sekalinya beliau, penyakitnya itu berangsur-angsur bernyaman. Bernyaman, bernyaman. Dan hitungan berjam itu maulah. Sekalinya itu besok kan kawa berdiri beliau. Esoknya kawa berdiri lagi nyaman. Dan tidak ada kesakitan lagi. Ada apa ini? Setelah itu apa yang terjadi? Diperiksa kepada dokter. Penyakit ini apa ya? Sudah kada ada kesakitan, kada apa, kada ada. Ternyata beliau, Allah yarham, Tuhan memberi sembuh penyakit kankernya. Ya Ustaz, Allah. Nah, ayo bayangkan. Nah, ini kan yang kita anukan karena kita berdoa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan punya kekuatan beliau. Nah, makanya ini kekuatan tauhid itu kada kawa diapa-apai beliau. Allah mendengar keluhan kita. Nah, Allah mendengar keluhan kita tuh. Nah, bayangkan, ampun maaf. Habib Tompel tuh dalam penderitaan hidup ni kada gampang. Itu nang di Jogja tuh, nah, bila tahu Tompel tuh, sini-sini kesusahan luar biasa. Nah, ini ya. Ke mana lagi harapan hidup? Urang membawa begawi kadada. Iya, bayangkan. Bagawi urang minta mencari, kan menolak urang, balik lagi. Saking susahnya, di sana kan ditanggung berapa orang. Balik, ampun maaf anunya. Anak pulang nah, bayangkan. Limbah tu tuntung beliau ke sana kemari pulang. Bulik jaka kita ni beliau tu nah. Ini rumah di Sleman kalau kada salah. Bantul kah salah ulun tu. Ke Jogja beliau. Jaka kita Banjar ke Gambut, rumah situ, rumah situ di Gambut. Kada bisa sepeda, berjalan aja. Jadi bayangkan namanya, nah, sepeda kadada, apa kadada beliau. Kehidupan jatuh miskin luar biasa. Ayo bayangkan, nah, jadi urang membangun tentang begawi, kada mau urang begawi beliau. Menawarkan ini urang kada mau beliau, saking kelaparannya sih. Ayo bayangkan. Puncaknya itu nah, apa sih dia? Di masjid berdoa Tuhan. Jadi bila sudah malam, hari itu kebetulan kada ada lagi tumpangan beliau. Akhirnya kita guring di masjid di Jogja. Tiap malam berdoa lawan Tuhan, ya Allah, ya Allah, berikan solusi untuk hidup ulun. Dunia pina menjauh, ya Allah. Kaya apa ulun nah, ya Allah, beri ampun, dunia ini pina menjauh sudah. Ulun kadada heran-heran, membawa begawi kadada apa semua. Minta lawan Tuhan beliau. Sejak itu beliau pas guring di masjid Jogja, karena kada kawa guring, dia kalau beliau datang urang bejubah putih beliau. Nah, bejubah putih urang datang beliau tu, nah, takajut inya beliau tu, apa, Tuhan kuasa. Akhirnya beliau, siapa nang datang? Ujar sidin, kau doa terus, baca salawat beliau lah, engkau habiskan. Kalau kada salah membaca salawat itu beliau, anu, 124.000 itu, semalaman 4000 sih membaca itu. Baca salawat di sini. Salawat beliau pun mamanya. Nah, tiap malam baca salawat, mendengar tuh, mau 4000 menghabiskan. Semalam itu hampir 4000, cuma pasti ada yang terlalu apa maksudnya. Hampir 4000 semua. Jadi malam kada beguringan lagi supaya Tuhan mendengar. Nah, salawat itu beliau dibaca salawat itu beliau. Kalau kada salah salawat itu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad aja beliau salawat itu. Satu salawatnya 4000 dibaca setiap malam. Tuhan mendengar lagi itu kesulitan diberi kayak dunia menjauh sudah. Dia bayangkan dunia menjauh. Semua baca lagi itu setiap malam. 4000 sudah baca. 4000 Tuhan mendengar. Maka itu ya belum. Akhirnya beliau setiap kali beliau berdoa mustajab. Datang lagi urang dunia datang. Apa aja langsung berhasil semua. Urang minta apa aja hasil semua. Nah, ini kisah Habib Tompel. Allah mendengar keluhan sidin. Akhirnya beliau dunia tu kada disimpan lagi. Nah, datangan beliau mudah. Nah, di sini, di sini pun datang itu jadi duit. Ini jadi duit, ini jadi duit beliau. Tapi sudah di sini banyak dibagi-bagiakan duit Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya kalau satumat aja Tuhan hendak memberi pilihan. Karena Allah amat mendengar. Nah, makanya jar ulun tu kita kada kawa beliau. Bila apa-apa tu sudah jangan ke makhluk kita. Lawan Allah aja, Allah tu mendengar apa yang kita lidahkan ini. Makanya kita bersyukur lawan Tuhan. Nah, itu daripada kita belajar tauhid diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ulun terus terang balik lah, ampun maaf saudara. Kalau kita itu mendengar, ke mana lagi kita bukan? Ya kalau beliau kita ke makhluk, ke kesakitan kita, paling kurang mendengar, solusinya kadada. Nah, bermaaf beliau lah. Kita ke sini bukan, solusinya kadada, beliau kadada. Sekadar itu aja. Tapi kalau sudah lawan Tuhan, ada-ada aja Tuhan mengulahkan. Hari itu beliau urang bapakawinan, ya. Kisah beliau bapakawinan. Jadi guru yang ulun bapakawinan. Di ulun apa? Jujuran ni pas-pasan aja. Jadi kada digawiakan keluarga banyak. Ya kalau beliau pun, sedangkan acara ni parak sudah. Ya kalau beliau pun makanya. Lalu guru-guru, ke mana lagi bapander? Lawan urang kada nyaman, lawan di sana kada nyaman jua ulun bapander masalah ini. Ya kalau beliau pun makanya. Hasil cerita ulun lawan Tuhan aja maadu. Ya kalau beliau baadu lawan Tuhan aja ulun. Ya kalau beliau ada apa aja, apa duit pas-pasan. Duit pas-pasan ya kalau belanjanya, sekali itu tuntung apa? Sudah salat tahajud tengah malam. Minta, "Ya Allah, berikan kemudahan. Ini handak bapangantenan." Seminggu tahajud aja beliau. Seminggu tahajud aja lawan Tuhan. Akhirnya apa beliau? Handak duitnya. Pas 3 hari sebelum acara, nah, Tuhan mudahkan. Ada nang membari ayam, ada nang membari daging, beliau. Nah, siapa nang makan beliau? Dan Tuhan dulu tuh, nah. Ada nang memberi daging 5 kilo, beliau. Ada nang memberi ayam, beliau. Ada nang membari intalu, beliau. Nah, ya kalau beliau penonton, nah, ya apalagi intalu besar. Berapa besar itu, berapa besar, berapa anu? Hah? Nah, terus itu adalah ada nang keluarga lagi menjulungi anu di pelaminan, beliau. Nah, alhamdulillah, ya, Tuhan maulahakan, nah. Ayo, dimapa Tuhan? Ya Allah kalau manuakan, beliau. Nah, jadi makanya walhasil itu kita kan lawan Allah di semuaan. Makanya ulun terus terang bila apa semua tu lah, anak kah garing, apakah beliau kenanakan ini, ulun berserah Allah aja. Meminta lawan Tuhan, ya Allah, jagakan inya. Ya kalau beliau peliharakan inya. Nah, peliharakan ulun, peliharakan inya. Ya kalau beliau pernah tu, nah. Makanya orang-orang tu Sayyidina Utsman, beliau tu, nah, dia ditanya Rasulullah, "Ya Utsman, kenapa ikam tinggali anak ikam? Ini nah, hagan masa depannya kan, nah." "Ya Rasulullah, ulun meninggali mohon lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya surah Al-Waqiah." Bayangkan pakai itu aja. Surah Waqiah yang pian sarankan tu nah. Baca supaya kada menimpanya ke pakir. Nah, ya kalau beliau pun maaf. Kalau bang meninggali harta nang begitu hebat, kada beliau pun maaf. Aku percaya cukup dengan Allah. Nah, ya bayangkan. Kalau urang tu sudah cukup Allah tu berarti sudah segala-galanya. Nah, ya bayangkan, Sayyidina Utsman nang kaya itu berarti padahal sugih. Nah, meninggalkan anak-anak, nah, ini hartaku kada ada gitu ya. Nah, surah Al-Waqiah aja. Cukup Allah kada menimpakan ke pakir. Makanya kita nanti bila malam tu baca Waqiah, kalau bila macam tu baca Waqiah, bila baca Waqiah tu kada kena kepakiran gitu beliau. Seumuran kada pernah kita, babujuran aja. Kalau kita baca anu Waqiah tiap malam lah, tapi tiap malam syaratnya. Kena baca Waqiah, idza waqa'atil waqiah, setiap malam tu adanya beliau. Kada mau tertimpa susah. Tuhan berjanji pada Sayyidina Utsman, Tuhan bayangkan, ulun ini aja ya Rasulullah. Nah, ayo bayangkan, dicukupakan Tuhan beliau sampai keturunan Sayyidina Utsman sampai sekarang beliau kadada nang hidup dalam kemiskinan. Kenapa Tuhan jagakan? Nah, ini baru-baru tadi Muhammad aku dapat message, ya kalau beliau ini, ini nang laki begawe kuli beliau. Nang laki begawe kuli, nang bini ni anu jadi berjualan ala kadarnya. Jadi sidin pas ke Mekah, beliau menangis sidin. Ditanya kenapa beliau pernah anunya. Ujar sidin, aku setiap malam minta lawan Tuhan. Padahal kuli wayah ada, gawi wayah kadada. Nah, bila ampun maaf. Menangis sidin beliau kena. Jadi apa rahasianya jadi pian nih? Ampun anunya. Ujar sidin, aku ni hanya mohon kepada Allah. Aku kada mau berkisah kesakitanku lawan nang lain-lain. Bayangkan anunya, nang bini tu kada mau mengisah kesakitanku nang lain-lain di sidin. Anak kawa sekolah di pesantren, beliau bayangkan. Anak sekolah-sekolah semua anak. Dari mana biaya? Allah di sini mencukupi aku. Cukup Allah. Ya kalau beliau ini, setiap malam mendengar lawan Tuhan beliau pun maaf. Ayo anak kawa sekolah bertiga. Sidin kawa berumrah beliau berdua beliau pun maaf. Dari mana duit? Allah di sini mencukupi. Makanya bisa menangis sih segalanya. Nah, ya betul. Dari mana duitnya? Laki itu wayah ada, wayah ada gawian. Serabutan kita bahasa kasarnya. Nang bini ibu rumah tangga aja beliau sekedar cukup. Dari mana duitnya? Nah, Allah mencukupakan anak kawa kalau di pesantren. Di pesantren kalau berdua aja anak berapa dari bayarnya? Mau berapa pesantren ini berapa? 700 berapa lah? Sebulan kalau berdua 1.400.000. Nah, belum lagi nang bayar ini apa semua. Tapi kawa menyekolahkan anak beliau. Kawa berumrah kan ditulakan orang kada duit sorongan. Beliau pun maaf anunya nih. Setiap malam sidin cukup Allah nang mendengar keluar-keluar sidin. Kesakitan sidin kada pernah orang kada tahu di sini. Aku menderita, lakiku kada sing gawian. Aku kada makan, beliau pun maaf. Hanya Allah aja nang aku mohon. Ya kalau beliau pun maaf. Ini nah bahasa tauhid beliau ya. Jadi oleh karenanya kita beliau lah dari tauhid ini belajar. Jangan sampai kita ke makhluk. Ya kalau beliau, Allah aja cukup mendengar keluhan kita. Nah, jadi insya Allah beliau kalau orang tu lawan Tuhan beliau terus, insya Allah Tuhan mengulahkan kemudahan-kemudahan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat kita paham tauhid itu. Allah yang amat mendengar. Itu baru-baru tadi nah, dalam menurut guru jar. Bini ulun kena anu guru, kena apa di ucus tu mama ngarannya? Ini kenapa ucus tu? Ucus tu apa ngarannya? Nang luka tu apa? Luka kronis tu apa? Hah? Kada ingat tu ngaran penyakitnya tu beliau. Jadi jar dokter guru, ini mah antara pang 60-40. Kalau dioperasi 60-40. Jadi kada usah gin baoperasi. Ya kalau boleh minta aja lawan Tuhan. Lalu apa guru yang diamalkan? Juru sembahyang tasbih kan tiap malam. Jadi sembahyang tasbih beliau lah. Jam berapa guru tasbih itu terserah ikam jar. Imbah isya kah atau tengah malam kah, terserah. Cuma jangan tertinggal doa namanya doa rijalul ghaib. Doa kutub ngarannya. Kalau di kitab anu apa tuh, Hidayatus Salikin itu ada doanya spesial. Jadi sebelum ikam anu, julun baca doa itu bayangkan penyakit bini ikam tu. Mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, beri. Oh iyalah guru semua. Mengamalkan beliau 2 bulan mengamalkan. Tiap malam pengen tasbih, ya Allah, beliau tiap malam tasbih, baisa, baisa. Ini di rumah sembahyang tasbih, sembahyang tasbih, beliau sembahyang tasbih. Alhamdulillah, dalam 2 bulan sembuh. Nah, ya Allah, Allah sampai tasbih aja, Tuhan ya kan. Baik tasbih berdiri, karena sebelum berdoa bayangkan, beri ampun maaf. Penyakit kita tuh nana, ya Allah beri ampun maaf. Kada ada jalan lain, beri siapa lagi nana. Makanya jar Tuhan ikam aku mendengar ikam tuh nana. Apalagi ya kalau beri nana. Penyakit aja Tuhan kau anuakan beri nana. Jadi ampun maaf Allah namanya. Nah, ulun kada usah lagi menukar hasil kan di dokter kan Guru Yunus. Ulun ni Guru Yunus ai, anu apa ini? Kadang anu apa teh? Ini kena anu, kena apa, kada kawa berjalan, tangan pina. Padahal ulun dokter Guru Yunus ai. Jadi juru kenapa gerang pian? Ya Allah beri ampun maaf. Jadi ulun ni Guru Yunus ai, padahal sudah darah kada pernah tinggi darah. Riwayat tinggi darah tuh kada. Lalu tinggi darah tuh. Jadi limbah itu juru kayak ini jar pian, kalau ampun maaf lah. Sebuting aja. Pian tu bila bisukan minta lawan Tuhan, bangun guring. Ya kalau beri ampun maaf, apa Guru Yunus anu ni? Julun bila bangun guring tu banyu minta, baca julun anu apa? Bismillahirrahmanirrahim tiga kali. Salawat tiga kali. Ya Syafi tiga kali, itu aja. Bila bangun guring, beliau lah ampun maaf lah. Bila bangun guring, baca Bismillahirrahmanirrahim tiga kali, salawat tiga kali, ya Syafi tiga kali, minum banyu segelas. Beri ampun maaf tu jadinya, amalakan jadi ini. Alhamdulillah berangsur-angsur baik. Jadi ulun ada membuka kasus tadi beliau di medsos tu beliau. Kenapa jadi ulun ini sudah olahraga beliau, olahraga rutin tiap malam. Nah, jaka urang tu olahraga badminton seminggu dua kali beliau. Jaka futsal Muhammadiyah seminggu sekali. Nah, bisukan olahraga pulang. Nah, kenapa jadinya anu jadi stroke Muhammadiyah nih? Padahal darah kada dapat sekalinya apa beliau diteliti beliau. Ternyata beliau ada pengentalan di mana nih? Di apa namanya? Otak bagian belakang Muhammad. Darah pengentalan otak paling belakang. Nah, makanya bila bisukan tuh kita banyak disuruh sujud. Beri ampun maaf lawan minum banyu putih. Jangan kada beri ampun maaf. Nah, ulun terus terang aja beliau lah membaca dalam kitab Ibnu Qayyim itu mengatakan, kan ada teori kalau Muhammad bisukan tuh minum, baca kalau baca tadi medsos lah, minum banyu putih hangat lawan apa limau nipis. Ulun kada setuju. Kada setuju pendapat itu beliau. Anu ini, kita aja bagus ampun maaf. Nah, kalau Ibnul Qayyim memadahkan beliau lah, kalau kita bangun guring itu awak dalam keadaan hangat beliau. Nah, paling bagus tuh minum banyu putih biasa aja. Ya kalau beliau itu menghindari pengentalan darah. Beliau ampun maaf anu ini. Makanya yang tadi kasusnya tadi nah, tinggi darah kada, kolesterol kada, ya kalau beliau kenapa stroke? Beliau ampun maaf anunya. Kenapa stroke anunya? Karena yang menyesal kada banyak minum banyu putih beliau. Makanya Nabi menyuruh tuh beliau, bila handak guring minum dulu segelas, bila bangun guring, ya Allah beliau minum banyu, jangan makan yang lain dulu. Banyu air putih aja beliau, baca Bismillahirrahmanirrahim. Allah mendengar kita lah. Ya kalau tuh artinya Bismillahirrahmanirrahim tiga kali. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi. Beliau tiga kali adanya. Minum beliau, insya Allah. Insya Allah terjadi bagus otak kita beliau. Diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ini rahasianya. Jadi aku mengamati banyak banyak kasus-kasusnya. Nang darah tinggi kada, kolesterol kada, kenapa stroke? Ya Allah beliau, sekalinya ada pengentalan darah beliau. Nah, ini nang Nabi itu menyuruh. Jadi bila pagi itu beliau lah, cuma jangan berlebihan juga, kada boleh beliau lah. Kalau pengen minum banyu itu seini, janganlah. Nang secukupnya segelas saja ya kalau beliau ampun bang. Itu menghindari pengentalan darah. Nah, makanya agama itu cukup sudah beliau. Makanya bila betul berdoa, bilang Tuhan, handak makan tu karena Allah mendengar. Nah, ini ya Allah makan nah. Ini ulun makan ya Allah nah. Ya Allah beliau nah. Nang dimakan ya apa nah nah. Nah, anunya nang dimakan ini nang di hadapan daging ya Allah nah sudah. Ya Allah beliau ini nah, nang dimakan ini sate daging nah. Betul pulang apa semua nah, namanya ini kambing ya Allah nah. Ulun baca beliau ini. Bismillah, Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudahan makanan ini jadi obat bagi ulun. Ya Allah beliau ampun maaf. Nah, itu beliau ampun maaf. Mudahan makanan ini jadi obat bagi ulun. Ya Allah beliau jangan jadi mudarat. Ya Allah beliau itu nah. Ulun dapat tuh beliau daripada Zainul Hasan Ginggong beliau. Ini urang nang di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya bila makan itu kan lupa nah, baca doa mendengar. Ya kalau beliau ampun maaf, mudahan jadi obat nang kita makan ini. Nah. Ya kalau beliau anunya, makanya jangan lupa tuh beliau. Ini nah maksudnya sami'un nah. Tuhan mendengar lawan kita tuh nah. Jadi bila makan tuh ini Allah makan sudah kambing apa semua. Makan ulun makan aja cuma jangan berlebihan. Ya kalau beliau makan aja tapi mudahan jadi obat. Nah, jadi ulun dari teori-teori orang semua boleh sama-sama ini apa namanya? Nang olahraga apa semua bagus saja olahraga. Nah, tapi ternyata dengan itu ada satu kekurangan ya kalau beliau nah. Jangan lupa berdoa. Ya kalau beliau pernah doa itu menghindarkan kita dari segala bala dan musibah. Makanya doa itu menolak daripada takdir yang kada baik beliau. Makanya oleh karena kita di sini belajar ya dalam agama inilah yang kita jangan lupa berdoa terus lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya agama ini yang luar biasa. Jadi ulun melihat orang, oh kayak ini kisahnya lah. Oh kayak ini kisahnya. Ya kalau beliau ampun maaf, olahraga itu bagus saja Ibnu Qayyim mengatakan beliau. Makanya bila orang berolahraga pagi lah, bila orang olahraga jangan kada minum dulu. Ujar Ibnu Qayyim, bila kada minum Muhammad atau makan wadai sebuting, jangan punya dorong indah, indah gua makan baru dulu olahraga. Bila handak berolahraga tuh berjalan batis bisukan, Ibnu Qayyim tuh madahi barang aja wadai sebutingnya dulu. Ya kalau beliau ampun maaf nah, banyu putih ke segelas ya kalau beliau. Kenapa itu Ibnu Qayyim? Bilanya kita kada bemakan lalu, handak berolahraga beliau ampun maaf anunya, bila kada makan lalu batis ini kada bahalus. Ya nang bahalus, bahalus batis. Ya kalau orang pernah, awak batis bahalus, beliau ampun maaf. Makanya Ibnu Qayyim mengatakan bila handak berolahraga pagi, sudah barang aja banyu putih kah, wadai ke sebigi-bigi dulu ya kalau beliau ampun maaf. Tapi jangan dulu nasi lah, wadainya sebigi-bigi asal ada tuh nah. Ibnu Qayyim. Jadi bila pagi tuh handak berolahraga dulu makan sebigi nah, menghindari batis bahalus beliau nah. Makanya orang banyak orang berarti orang ngapa jadi batis bahalus apa semua? Karena ini waktu olahraga kada makan, kada minum. Ya kalau maksud itu kada makan wadai dulu apa semua. Makanya dan olahraga itu barang aja dulu, barang aja tuh pagi itu dulu. Ya kalau banyu putih kah, wadai ke seperti hanya berjalan kaki dulu ke mana tuh ke Kamboja tiga kali keliling membawa awak dulu kan dulu kayak itu bagus menurut beliau. Bila pagi tuh guru Bangil tuh beliau ampun maaf lah di alun-alun Bangil sini berjalan beliau keliling beliau tuh nah. Ya kalau mbak awak kita nang tuha-tuha itu ja olahraga aja beliau. Kada usah banyak minum lagi, asal berjalan aja keliling. Ya kalau beliau ampun maaf nah sudah itu bagian dari mengamalkan agama kita diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi oleh karenanya kita beliaulah hidup di sebuting aja banyaki berdoa lawan Tuhan. Yang kedua pulang banyaki memuji lawan Tuhan. Makanya bila kita banyak memuji alhamdulillah ya kita. Ya kalau beliau itu jadi pahala beliau. Kita nih babaju alhamdulillah ya kita ya kalau beliau Tuhan mendengar beliau ampun maaf. Bila handak anu pulang anda sampai alhamdulillah. Ya kalau beliau nah puji Tuhan tuh jangan kada beliau. Bila sudah makan alhamdulillah kawa makan. Nah, lalu diberi turun terus nikmat tuh beliau karena Tuhan mendengar. Nah, makanya ulah ampun maaf beliau lah. Bila makanan tuh kada nyaman, Kada usah sambat tadi. Barang aja paling baampih aja sudah. Kada boleh kita, ini kada nyaman lalu makanan, kada boleh, udah. Badiam aja bila sudah makanan tuh kada nyaman, ampih kita separuh aja kena. Kena bariakan ke ayam kah, barang aja bariakan ke mana kah. Banyak aja lagi nang hadang. Ya Allah, berampun maaf. Nah, itu rahasianya beliau. Jadi agama tuh kada begini, beliau ampun maaf lah. Ini semua tuh ada roh beliau. Semua tuh ada roh. Nah, makanya itulah nasi, iwak tuh ada roh semua. Nah, jadinya bila mendangar kita menyumpah tuh sarik beliau. Nah, makanya itu ada roh jamadat namanya. Roh jamadat ini namanya. Nah, jadi oleh karenanya jangan menyumpah kita beraninya. Seandainya makanan kada anu, kada nyaman, kita bungkus kena. Ya Allah, boleh. Ulun terus terang bila makan di mana, makan di warung apa semua, warung makanan kurang pas di hati. Ya Allah, boleh. Sudah separuh aja makan. Ya kalau boleh, sisanya bungkusakan. Ya kalau boleh anunya, banyak aja kena nang makan. Ya kalau di rumah kucing ada mahadang. Ya kalau boleh, apa ada mahadang. Ya kalau boleh, nah, itu sudah, itu cukup aja bersedekah. Nah, jadi burung ada mahadang. Ya kalau boleh, udah besok tuh burung pipit itu banyak mahadang. Nah, ya kalau namanya, nah, itu banyak kebaikan. Jadi kita boleh lalu nikmat itu ditambah oleh Allah. Karena apa? Kita bersyukur terus diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya bila apa-apa tuh alhamdulillah, bila apa-apa tuh alhamdulillah. Makanya bila orang banyak bersyukur tuh boleh ditambah terus nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hidup ini. Makanya kita jangan sampai menyumpah beliau lah. Apa aja nikmat jangan sampai menyumpah. Kita semua alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Ya kalau beliau diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita kawa berjalan, alhamdulillah. Nah, ya Allah, beliau pun mampu. Nah, berapa banyak sudah orang, nang saudara-saudara kita nang kada kawa berjalan, nang sasak dada, nang sasak napas. Ya Allah, beliau pun mampu. Nah, kita hari ini kawa dipertemukan di masjid, kawa berjalan, kawa menjalani kebaikan. Syukur alhamdulillah bila kita dulu, apalagi nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba pikirkan, amun kita memikirkan begitu aja kadang sudah. Makanya ujar anu Imam Ghazali, duit itu nikmat yang paling rendah. Kalau nikmat yang paling bagus sebenarnya. Nah, sebab duit. Di pada Imam Ghazali, duit itu paling rendah nikmat. Nah, yang paling tinggi itu kesehatan. Itu kan pemerintah. Kalau orang banyak duit itu, zaman dulu berapa banyak orang banyak duit nang kalimpungan, beri apa maaf ya kalau beri apa. Nah, nikmat paling tinggi itu sehat. Makanya jurus biar banyak duit namun kada sehat, apalagi ya Allah beliau ini duitnya banyak tapi kada sehat. Nah, apalagi nang kita bawa, ya kalau beliau makan kada kawa. Ada orang makan ke pian, kada kawa makan. Bapak makan apa pian? Makan bubur aja. Kenapa makan bubur aja? Kada kawa lagi makan daging, kada kawa lagi makan ayam, kada kawa makan, hanya bubur berjalan wara beliau. Itu pun kada boleh bubur lah. Nah, apalagi nah, makanya nikmat sehat ini Ghazali menganggap tinggi beliau. Jangan dulu terus terang beliau di jalan. Bila engkau sehat di pagi hari sudah. Bila engkau sehat di pagi hari, bila bermanfaat, dunia kan sudah kawa makan. Makanan tercukup ini iwak ada. Ya kalau beliau nasi ada sudah. Dua macam tu aja sudah. Iwak ada, nasi ada sudah. Kayalah kamu sudah. Nah, ya kalau beliau ini, kayalah kamu sudah jadi orang kaya sudah. Nah, dua macam tu aja nah, nah. Bisukan beliau sudah metihi, oh intalu ada sudah di rumah. Ya, kalau beliau nasi ada sudah. Ya kalau beliau nah, memasak mamanya mendadak sugih sudah kita. Nah, kau mau makan sugih sudah hari itu Nabi engkau jadi orang kaya sudah. Nah, diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kayak itu kalau beliau pun nah, nah. Coba kita pikirkan beliau ya. Nah, orang nang sugih-sugih itu apa nang dicari lagi? Betul kematian dia Allah. Betul kematian dia Allah. Saya kita coba, mohon maaf nah. Lamborghini, mobil besusun. Ya kalau beliau ini, mohon maaf, umur sudah 65. Kita kau dulu jalan jauh-jauh. Nah, motor susun wara aja. Badatang, manggah jua. Makan di sini kita kawan jua. Ya, nah, sudah umur 65 beliau dah. Betuntung habis 66 mati sudah. Nah, jadi makanya itu sehat itu larang harganya. Jadi, nah, jadi oleh karena kita mohon kepada Allah, mudahan kita dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita kawa mengamalkan sifat Tuhan yang bernama Sami'un. Apa-apa aja kita banyak berdoa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa sudah. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita. Mudahan semua dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita hidup berberkah dunia akhirat. Mudahan hidup berberkah dunia akhirat beliau lah. Allah beri kita ma'rifat diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita mati husnul khatimah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Dapat membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah, wat taufiq wal hidayah, wat taufiq wal hidayah, wal istiqamah, wa husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.